2023 Bidhan Sabha chongbarino bwskango tonwi haino hai kaisa bodol swlailaimani patimung. Sangrong salo BJP Jonjati Morchani haste tangphangjwk Mala Debbarma tei BJP bodolni BAC chairman eba BJP Jonjati Morchani advisory committee ni member Sanjoy Jamatia no khobwi dalbidal bodol yakarwi 138 family ni 380 voters wngkha Tipra Mothani bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamchak sogwi naharkha Tipra bodolni president Mwchang Bijoy Kumar Rangkhor. Greater Tipraland ni bagwi 2023 Bidhan Sabha chongbarino paithak choba o kok bothomano bwskango tonwi haste gwnangwi 2023 Bidhan Sabha chongbarini pirmungo habao ongkhorjak Tipra bodol. 2023 Bidhan Sabha chongbarino bwskango tonwi sangrong salo haino hai khlaijakha kaisa bodol swlailaimani patimung. A salo Khumulwng Tipra bodolni tangnogo kaisa kokthum panda ringwi bodol swlainai adongrokni mung bwtang saklaikha Tipra bodolni president Mwchang Bijoy Kumar Rangkhol. A salo BJP Jonojati Morchani haste tangphangjwk Mala Debbarma tei BJP bodolni BAC chairman eba BJP Jonojati Morchani advisory committee ni member Sanjoy Jamatia no khobwi dal bidal bodol yakarwi 138 family ni 380 voters romkha Tipra bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha Tipra bodolni president Mwchang Bijoy Kumar Rangkhol. Bodol swlainairokni bisingo tongo IPFT ni khoroksa elected member Rup Kumari Jamatia no khobwi Ompi Mondolni booth president, vice president tei Ompi Mohila Morchani secretary Sobia Debbarma akosong. Jotono ang welcome khlaio tini Mothani president wngwi, ani bimung BK Rangkhol. Tini auspicious chini bagwi khub exceptionally bo important tongo je tini taiwaisa chini ha chini jatini pokheo chini kwbangma borok bwkha riwi aboni bisingo chini tini je tabok je chwng problem wngmani abo tini Tipra Mothao joining ni kaisa program Khumulwng ni chini party office o abo tabok solemonize wngwi tongo. Tini ang print media, press je phainai norokno ang kha kaham rio. Norokni efficient service ni bagwi juda juda print media rogo bibinno channel rogo norokni je positive expose khlai tongmani abono bo chwng nugwi taisa norokno kha kaham rio. Tini mainly chini auspicious wngkhlai chini khub khoroksa senior ebong chini ha chini jatini bagwi bwkha riwi samung tangwi phainai Mwchang Sanjoy Jamatia. Abo BJP ST Morcha ni State Advisor Committee ni member, taibo BAC Chairman, Ex President ST Morcha, Tripura Pradesh, BJP ni Pradesh, hwnkhe tai khoroksa bwrwi Srimati Mala Debbarma, Secretary ST Morcha, Tripura Pradesh, tai Srimati Anando Sochi Jamatia, Vice President, Mohila Morcha, tai bwtwi rokno Sabia Debbarma, Ranjit Mohan Jamatia, Kujol Kishore, Jugal Kishore. Jugal Kishore Jamatia, Tarun Debbarma, tai Sujan. Sujan Debbarma, Rup Kumar Jamatia. Borok jotono BJP ni active morcha ni tai mondol rokni close borok member ebong tini oro mut borok total family 138, 138 family, voters 380, voters 380. Oro hachal hachal ni ba Ompi ni joto phaimaya, norokni background o borok ni bisingo je phainai oro nukjago, borokno bo norok kok swngkhlai kaham wngnai. Boni bai tai wisa ang oro tini malainai chini Bubagra Maharaj Pradyut Kishore ni pokheo ebong chini Mothani pokheo ang president hisabo borokno ang tini lachago ebong chini oro sakhi chini loge tongnai MDC oro tongo Ganesh Babu, tai chini MDC chongjak haiphano bo grohon khlaiya Bidyut Debbarma, tai zonal chairman Poritos. Poritos Debbarma, tai yang bwrwi Motharokni jotoni bumung bo ang maya ba, tai chwla borok chini active kormirokni bwskango tini borokno ang lachago, ang tabuk bachaui borokno handshake khlaiwi chini flag, flag. Flag tong. Bodol swlaimani pandao Tipra bodolni President Mwchang Bijoy Kumar Rangkholno karwibo manjakha BJP bodol yakarwi phainai Bidyut Debbarma, MDC Ganesh Debbarma tei Tipra Mothani adong Poritos Debbarma akosong. Khumulwngni simi Probirni kokthum chini khorang. Bike প্রেমিক বন্ধুদের জন্য সুখবর, এখন বাজাজের নিত্য নতুন সব মডেলের বাইক পেয়ে যাচ্ছেন চম্পকনগর দাস মোটরসে। তাছাড়াও একই ছাদের নিচে আপনারা পেয়ে যাচ্ছেন আধুনিক সার্ভিস সেন্টার এবং স্পেয়ার পার্টস। থাকছে স্পট ফাইন্যান্সের ব্যবস্থা। তাই আপনার পছন্দের বাইকটি নিতে আজই আসুন আমাদের নতুন শোরুমে। দাস মোটরস, চম্পকনগর বাজার, হাসপাতালের বিপরীতে। আপনাদের সকলকে সাদর আমন্ত্রণ রইল।